Kastide rida. Welcome. Namaste. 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 Ja siia, nurga taha siis. Ja välja sinna nurga taha. Tere tulemast Nepali. Can we go together? Yeah, here. Here. Okay. Come here. Okay. Tere tulemast, tere tulemast. Namaste, namaste. Namaste. Ja siia nurga taha. Nii või? Ja välja vasakule ümber nurga. Noh, suvitaja. Aga sa viimane on. Tere tulemast. No lõbus, lõbusemalt. Elagu Eesti! Elagu Nepaal ikka. Kaubareisid. Tulge julgelt lähemale, me teeme kiiremini ära.